Титка. Өсенче бүлек. Етәкселәргә һәм хакимлыкка буйһонырга һәм уларҙы тыңларға, һәр төрле яҡшы эшкә әҙер торорға кәрәклеген иман тотоусыларҙың иҫтәренә төшөрөп тор. Шулай уҡ кешене яманламаҫҡа, тыныслыҡты һөйөргә, иғтибарлы һәм бөтөн кешеләргә ҡаратала бик илгәҙәк булырға өйрәт. Онотмайыҡ, ҡасандыр беҙ үҙебеҙҙә аңһыҙ, Аллаға буйһонмаусан, юлдан яҙҙырылған, һәр төрлө нәфсе һәм ләззәттәр ҡоло инек. Яуызлыҡ һәм көнсөллөк эсендә йәшәнек, бер-беребеҙҙе һөйһөнмәнек. Ҡотҡарыусыбыҙ Алла иһә үҙенең яҡшылығын һәм кешеләргә ҡарата мөхәббәтен күрһәткәндә, беҙҙе ҡылған ғәҙел эштәребеҙ өсөн түгел, үҙенең шәфҡәте арҡаһында ҡотҡарҙы. Яңы тормош өсөн һыу менән таҙарындыртты, изге рух менән яңыртты. Был рухты ул ҡотҡарыусыбыҙ Ғайса Мәсих аша өҫтөбөҙгә мул яуҙырҙы. Беҙ уның мәрхәмәте менән аҡланып, үҙебеҙ өмөт иткән мәңгелек тормошҡа эйә булһын өсөн шулай эшләне. Был һүҙҙәр хаҡ. Аллаға ышаныусылар үҙҙәрен яҡшы эштәргә бағышларға тырышһын өсөн, мин ошо һүҙҙәргә айырыуса баҫым яһап һөйләүеңде теләйем. Был бөтөнөһө өсөн дә яҡшы һәм файҙалы. Буштан һүҙ көрәштереүҙән, шәжәрәлә соҡсыныуҙан, ыҙғыш талаштан һәм ҡанун тураһындағы бәхәстәрҙән алыҫ тор. Сөнки уларҙың файҙаһы ла, мәғәнәһе лә юҡ. Бер-ике тапҡыр иҫкәрткәндән һуң да үҙенең бәхәстәре менән ҡапма-ҡаршылыҡ тыуҙырған кешенән баш тарт. Ундай кешенең боҙоҡлыҡ ҡылыусы һәм гонаһ эшләүсе икәнен беләһең бит. Бының менән ул үҙ-үҙен хөкөмгә дусар итә. Һинең яныңа Артемды йәки Тихикты ебәргәс, үҙең минең эргәмә Никопольға килергә ашыҡ. Ҡышты мин унда үткәрәсәкмен. Ҡанун белгесе Зина менән Аполлосты бер нәмәгә лә мохтаж булмаҫлыҡ итеп, юлға оҙатыу хәстәрлеген күр. Беҙҙекеләр ҙә ғүмерҙәре заяға уҙмаһын өсөн, башҡаларҙың ихтыяждарын ҡәнәғәтләндереп, үҙҙәрен изге эштәргә бағышлап өйрәнһендәр. Минең менән бергә булғандарҙың бөтөнөһө лә һине сәләмләй. Иманлы булған, беҙҙе яратҡан барыһына ла сәләм тапшыр. Мәрхәмәт һеҙҙең һәммәгеҙ менән дә булһын.